De estar en un supermercado y de repente chocarte con un elefante inmenso dentro del supermercado. Pues esto ocurrió en Tailandia, donde un inmenso elefante ingresó a un supermercado causando algunos daños, pero el propósito de este elefante fue consumir algunos de los alimentos que vendían allí en ese supermercado. Déjame saber en los comentarios tú qué harías en un caso como este.